Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Oke anak-anak, karena bel sudah berbunyi, kita istirahat dulu ya. Pelajaran kita selesai sampai di sini dulu. Nak, apakah kamu murid baru di sekolah ini? Nama kamu siapa? Oh ya Pak, nama aku Clara. Oh ya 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 Nak. Terima kasih ya Nak. Ya Pak, sama-sama. Kak, aku boleh duduk di samping kakak? Boleh aja kok. Oh, makasih ya kak. Dengar-dengar kamu anak baru ya? Boleh perkenalan nggak? Nama kamu siapa? Oh ya kak, nama aku Flora. Oh Flora. Kalau nama kakak siapa? Nama aku Vino. Teman-teman, Vino ayo main. Oh iya ya, bentar. Flora, kakak main dulu ya. Oh iya kak, iya. Itu siapa kamu, Vin? Kok kamu bisa kenal sama dia? Oh, itu Flora. Katanya dia kan murid baru. Aku baru aja kenal sama dia. Oh, hahaha.
gara-gara lupa kaknya tadi. Yuk kita kenalan sama anak baru itu, ayo. Ora, kenalan yuk. Iya, ayo. Nama kamu, kalau nama kakak siapa? Nama aku Melati. Oh, kakak Melati, nggak usah dipanggil kakak. Santai aja, kita kan satu kelas. Oh, Melati aja. Iya. Kalau nama kakak siapa? Nama aku Mawar, salam kenal ya. Oh iya kakak, nggak usah dipanggil kakak, kita juga satu kelas kok. Oh iya, Mawar. Kamu bawa uang jajan enggak? Ayo jajan ke kantin yuk. Loh, kamu emangnya bawa uang jajan? Iya. Hah? Kami nggak bawa uang jajan. Oh ya udah, aku jajanin. Emangnya nggak apa-apa? Nggak apa-apa dong. Kan sebagai perwujudan sahabat pertama, hal baru. Makasih ya Flora, takut ngerepotin. Iya Flora, nggak apa-apa kok, nggak ngerepotin. Ya udah, ayo teman-teman. Oh iya Flora, nanti kami tunggu di depan, di tempat duduk aja ya. Oh ya. Flora, kami ke tempat duduk dulu ya. Hah? Oh iya ya. Sebelumnya, ini
Ayo. Iya, Flora.